Čaute všetci, dneska si povieme niečo o legende Marekovi Vašutovi, alebo ako ho my mladší poznáme, Thomasovi Angelovi. Takže poďme na to. Původně jsem byl taxikář. I když to zrovna moc neneslo a dělal jsem to od nevidím do nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. Byla krize a ne každý se měl aspoň tak jako já. K prvnímu kšeftu pro Salieriho lidi jsem přišel jak slepej gouslím právě kvůli taxíku. Jednoho dne, měl jsem už po šichtě, jsem se jenom tak poflakoval. Když najednou jsem uslyšel pekelnou vrát. Do hajzlu same! Já to koupil! Do hajzlu Nezví a dělej, je tady auto, to zvládne. Bylo mi jasný, že ty chlapci budou potřebovat rychle pryč a když jsem viděl bouchačky, tak jsem si řekl, že bude lepší spolupracovat, než skončit s dírou v hlavě. Dělejte, honem! Marek Vašut sa narodil 5. maja 1960 v Prahe. Je to český divadelný a filmový herec a daber. Absolvoval Pražskú základnú jazykovú školu na Ostrovní ulici v Prahe. Po maturite na gymnáziu Jana Nerudu pokračoval v štúdiu. Svoje prvé úlohy hral v Národnom divadle v Brne v rokoch 1983 a 1984. Už ako dieťa sa objavil v niekoľkých filmových snímkoch. No a v roku 2001 daboval v českej hre, ktorá nesie názov Mafia: The City of Lost Heaven. Potom v roku 2020 sa vrátil a daboval aj v hre Mafia Definitive Edition. Tommy, Thomas Angelo. detektiv Norman. Jste sám? Sem by žádnej oficír nepáchnul, maximálně někdo z hygieny. Co si dáte? Jenom kafe, díky. A kto nevie v roku 2026, čo je Mafia 1, tak asi žije pod kameňom. Ale tie mladšie ročníky nepočítam, chápeš? Ale v skratke, hra sa odohráva v 30. rokoch 20. storočia v meste Lost Heaven, kde sú dve mafiánske rodiny, a to rodina Salieri a rodina Morello, ktoré medzi sebou vedú vojnu. No a do toho sa zapletie aj taxikár Tommy Angelo, ktorého dabuje práve Marek Vašut. A čo som pochopil, tak Mafia The City of Lost Heaven je o priateľstve a Mafia Definitive Edition je skôr o rodine. Určite tu nejdem hovoriť celý príbeh, ale ak vás zaujíma, tak si ho bežte pozrieť. Fiktívne mesto Lost Heaven vychádza z podoby amerických miest New York. Pri jazde mestom hrá typická dobová hudba, ale tu bohužiaľ nemôžem znázorniť v tomto videu kvôli copyrightu. A Mafia Definitive Edition je dosť podobná tej originálnej. Taxikár Tommy Angelo sa stáva členom mafiánskej rodiny Salieri po náhodnom stretnutí s Paulim a Samom. Definitívna edícia Mafie bola oznámená 13. maja 2020 ako súčasť Mafie trilógie. Brával jsem hlavně noční šichty, protože víc vynášeli. A na konci jedné takové šichty jsem poznal Paulího a Sama. Pane Bože. Pauli. Pauli.
Pauli? Same? To jsem já. Tom. Kde je Pauli? Pauli je mrtvej. No a koniec Mafie je taký, že príde Vito Scaletta s Joeom Barbarom a za Tomim. Vito povie Pan Angelo a Tommy povie oznamovacou vetou áno a Joe ho zabije. A taký menší detail, v pôvodnej verzii Mafie jednotky je, keď Vito povie Pan Angelo, tak Tommy povie prosím, ale v Definitive Edition povie áno. A ako keby sa v pôvodnej Mafii preriekol, keď zareaguje na svoje meno, staré myslím. No a v Definitive Edition povie áno preto, lebo si podľa mňa bol vedomý, že si pre neho jednoho dňa prídu a bol zmierený so smrťou. A tak trochu bol aj rád, že od toho, ako zomrel, bola jeho rodina už v bezpečí. No a tu je to pekne ukázané. Otočil jsem se zády k lidem, který jsem považoval za přátele. Dodržel spoustu nelehkých slibů. 8 let strávil na prostý samotě. Snažil se najít sama sebe, abych se vrátil domů. Jako lepší manžel, jako lepší otec. Lepší člověk. Ale teď, když jsem o kus starší, a jen krapet moudřejší, už chápu, že rodina je naší největší slabinou, ale zároveň největší silou. Ráno nás tlačí ven z postele. Nutí nás honit se za sny, i když je nikdy nedokážeme dohonit. A nedovolí nám padnout, i když jsme příliš vyčerpaní udělat další krok. Pan Angelo? Ano, Pozdravuje vás pan Salieri. Tommy! to je dobrý. Teď už jsi v bezpečí. Všichni jste v bezpečí. Pamatujte, že peníze, práce i nejlepší kámoši přijdou a zase odejdou. Ale rodina je věčná. Budem rád, keď mi do komentárov napíšete svoju obľúbenú Mafiu a za mňa to je určite jednotka, originálna aj Definitive Edition, proste užil som si obidve hry, akože užil som si aj dvojku, trojka ma nebavila, ale proste jednotka legenda. Proste Marek Vašut zostane navždy Tommy Angelo. A ak sa vám toto video páčilo, určite dajte odber a like, no a zatiaľ čaute, vidíme sa pri ďalšom videu.